Dibahaskan berkenaan dengan Sayyidina Ali dengan Amr bin Abdul Wid. Naam, ya khair. Ada dibahaskan berkenaan dengan kekalahan kaum musyrikin. Hazimatul musyrikin biduni qital. Kekalahan kaum musyrikin tanpa berlakunya peperangan. Tajuknya. Katanya, wa kafallahu al-mu'minin al-qital fahazama jumu'al musyrikin biwasilatain la dakhla al-muslimin fihima. Allah Subhanahu wa taala memberikan kemenangan kepada kaum muslimin terhadap kaum musyrikin tanpa berlakunya peperangan dengan dua kejadian besar. Yang pertama, farajulun musyrikin ismuhu Nu'aim ibn Mas'ud ata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam musliman wa arada alaihi tanfidha ayyi amrin yuriduhu an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam faqala lahu innama anta rajulun wahidun fina walakin khadhil 'anna in istata'ta fa innal harba khud'ah. Yang pertama, yakni kemenangan yang dicapai oleh kaum muslimin. Kan dalam situasi perang antara kaum muslimin dengan kaum musyrikin dalam peperangan Khandaq. Peperangan itu dimenangi oleh kaum muslimin. Macam mana kaum muslimin menang? Katanya ada seorang bernama Nu'aim bin Mas'ud. Namanya Nu'aim bin Mas'ud. Dia seorang musyrik tapi memeluk agama Islam time perang. Jadi dia datang kepada Rasulullah, Rasulullah saya ingin memeluk agama Islam. Mengucaplah dua kalimat syahadat. Kata Nu'aim mengatakan, ya Rasulullah, sekarang saya bersedia untuk menuruti perintah apa saja yang engkau perintahkan kepada saya. Dalam situasi perang ini, engkau mahu saya buat apa? Kata baginda Rasulullah, wahai Nu'aim, kamu sudah masuk Islam, maka kamu sudah bahagian daripada kami. Tetapi kekallah kamu seakan-akan kamu seperti mereka dalam keadaan musyrik. Karena mereka masih menyangka kamu masih dalam keadaan musyrik. Biarlah mereka melihat kamu seperti itu, lalu timbulkanlah fitnah antara mereka, supaya mereka tidak dapat menyerang kepada kami. Yani supaya timbul, dipecahkan di dalam. Ditimbulkan fitnah pada kaum musyrikin. Diadu domba antara kaum al-musyrikin. Karena kata baginda Rasulullah, al-harbu khuda'ah. Peperangan itu tipu muslihat. Jadi dalam perang ini, macam-macam strategi di dalam berperang. Di antara strategi berperang adalah memecah belah saf kaum musyrikin, musuh, dengan diadu domba antara mereka. Bila berlaku di tengah-tengah mereka itu perpecahan, maka melemahlah kekuatan mereka. Bila berlaku pecah di dalam, maka akan mereka merasa lemah. Dengan demikian kita dapat memahami bahwa kekuatan tentera bila ia bersatu padu. Dan kelemahan akan ada pada tentera kalau mereka berpecah belah. Kekuatan akan ada pada tentera kalau bersatu padu, tapi akan hancur dan lemah kalau berpecah belah antara mereka. Oleh hal dikatakan farriq tasud. Pecah belahkanlah mereka, kamu akan menang dan menguasai kepada mereka. Kata baginda Rasulullah, tipulah mereka, fitnahlah mereka, adu dombalah mereka. Tipu boleh ke dalam perang? Mengadu domba dan memfitnah boleh ke dalam perang? Nabi menjawab, Nabi bersabda, al-harbu khuda'ah. Sesungguhnya perang itu tipu muslihat. Maksudnya berhadapan dengan musuh itu, ya kita boleh menipu. Kita boleh melakukan muslihat dengan musuh. Kita boleh untuk memecah belah dan memfitnah musuh.
dalam situasi perang. Karena musuh akan menggunakan segala cara kepada kita. Bolehkah kita berdusta dalam berperang? Ya, boleh. Lihat dalam hadis ada 3 tempat seseorang itu boleh berdusta. 1, dalam perang. Yang kedua, ketika ingin mendamaikan 2 orang yang berselisih. Yang ketiga, kata-kata manis daripada satu pasangan kepada pasangan suami istri. Dihidangkan makanan, contohnya makanannya kurang garam. Sedap ke? Sedap. Tak apa. Jangan begitu, tak sedap, marah nanti. Tamam. Fa innal harba khud'ah. Sesungguhnya peperangan itu tipu muslihat. Kata baginda Rasulullah mengatakan kepada Nu'aim. Fa kharaja Nu'aimun. Maka Nabi setelah Nabi berikan arahan demikian kepada Nu'aim, Nu'aim mengambil nasihat dan perintah Nabi untuk memfitnah antara kaum musyrikin. Macam mana? Fa kharaja Nu'aimun ibn Mas'ud fa ata Bani Quraidah fa aghna'ahum wa hum yahsabunahu la yazalu musyrikan an la yatawarratu ma'a Quraisy fi qitalin hatta ya'khudhu minhum raha'in kay la yuwallu al-adbar fayabqu wahdahum fil madinah duna ayyi nasir lahum ala Muhammad wa ashabihi faqalu lahu innahu lirra'yu thumma kharaja hatta ata Quraisyan فأنبأهم أن بني قريظة قد ندموا على ما صنعوا وأنهم قد اتفقوا خفية مع رسول الله صلى الله عليه وسلم على أن يختطفوا عددا من أشراف قريش وغطفان فيسلموهم له ليقتلهم فإن أرسلت إليكم يهود يلتمسون منكم رهنا من رجالكم فإياكم أن تسلموهم رجلا منكم ثم خرج حتى أتى غطفان فقال لهم مثل الذي قال لقريش وهكذا تألب بعضهم على بعض واختفت الثقة فيما بينهم وأصبح كل فريق منهم يتهم الفريق الآخر بالغدر والخيانة. Abu Nu'aim pergi jumpa dengan, bukan Abu Nu'aim saja, Nu'aim bin Mas'ud. Pergi jumpa dengan siapa? Jumpa dengan orang-orang Yahudi Bani Quraidah. Ini kan sekarang perang, di sini kaum musyrikin. Ya kan? Atau di sini kaum muslimin, di sini kaum musyrikin. Tengah-tengah ini parit. So mereka berhadapan tapi tak boleh berperang karena ada parit di tengah-tengah. Di sini kaum musyrikin bersama dengan orang Quraisy. Quraisy, Ghatafan dan kabilah-kabilah yang lain. Di belakang kaum muslimin orang-orang Yahudi Bani Quraidah yang sudah berpakat dengan Quraisy dan juga Ghatafan. Jadi ada berapa musuh di sini? Quraisy, Ghatafan, Yahudi Bani Quraidah. Yang diserang kaum muslimin saja. Nu'aim bin Mas'ud ingin pecah belah 3 ini. Quraisy, Ghatafan dan Yahudi Bani Quraidah. Macam mana nak pecah belah mereka ini supaya mereka tak berpakat, supaya mereka tak kompak. Nu'aim pergi ke perkampungan Yahudi Bani Quraidah. Ketika datang jumpa dengan mereka, orang-orang Yahudi Bani Quraidah masih menyangka kalau Nu'aim masih dalam keadaan agama musyrik. Sebab Islamnya senyap-senyap. Kata Nu'aim, hai Yahudi Bani Quraidah, kamu jangan percaya dengan Quraisy nih. Dengan Ghatafan. Aku sayang kepada kamu. Nanti bila Ghatafan dan Quraisy selesai dari peperangan ini balik, kamu tak selamat daripada Muhammad karena kamu berkhianat kepada Muhammad. Saya risau ini Quraisy dengan Ghatafan tinggalkan kamu seorang-seorang dan kamu tak akan menang berhadapan dengan Muhammad. Supaya kejaminan keselamatan kamu terjamin dengan kamu dibantu dan ditolong oleh Quraisy dan Ghatafan, kamu meletakkan syarat kepada Quraisy dan Ghatafan. Kalau betul nak melalui kawasan Yahudi Bani Quraidah untuk menyerang kaum muslimin,
maka berikanlah beberapa orang daripada Quraisy dan Ghatafan sebagai sandera, sebagai tahanan di tempat Yahudi Bani Quraidah, supaya orang Yahudi merasa terjamin dengan adanya kelompok orang-orang daripada Quraisy dan juga Ghatafan yang ada di tempat orang Yahudi Bani Quraidah, supaya mereka terjamin keselamatannya. Orang-orang Quraisy pasti akan tolong kawannya sendiri yang ditahan oleh Yahudi Bani Quraidah. Kata Yahudi Bani Quraidah, betul lah. Kalau orang ini semua ni pergi balik ke Mekah, kita tinggal seorang-seorang, ini Muhammad boleh perangi kepada kita. Kita tak ada kekuatan nak lawan dengan Muhammad. Baik kita bersandar dengan Quraisy dan Ghatafan, tapi kena tangkap mereka, kena ambil mereka ni orang-orang sebagai tawanan kami dulu, supaya mereka boleh tolong kami semua. Faham tak? Nuaim pergi ke orang-orang Quraisy, katanya, wahai Quraisy, aku dengar ini ya, Bani Quraidah, Yahudi Bani Quraidah sudah berkhianah. Dia dah merasa bersalah dengan Muhammad. Maka aku dengar dia sekarang tengah menggunakan tipu muslihat, nak meminta orang-orang daripada kamu, wahai Quraisy, untuk menjadi tahanan kepada mereka, yang akan diserahkan kepada Muhammad sebagai tebusan supaya Muhammad tak menghukum Yahudi Bani Quraidah dengan menyerahkan orang-orang tertentu daripada Quraisy dan juga Ghatafan. Kalau datang kepada kamu utusan daripada Yahudi Bani Quraidah meminta tawanan, kamu jangan kasih. Kalau tidak, orang-orang kamu akan dibunuh oleh Muhammad dengan diserahkan oleh orang-orang Yahudi Bani Quraidah. Pergi ke tempat Ghatafan, bagi tahu sama, hai Ghatafan, aku dengar Yahudi Bani Quraidah sudah pun mula berkhianah. Dia dah menyesal atas perbuatan berkhianat kepada Muhammad. So kalau mereka datang kepada kamu minta orang-orang kamu menjadikan tahanan, kamu jangan kasih. Nanti akan diserahkan kepada Muhammad untuk dibunuh, semata-mata untuk menyelamatkan diri mereka sendiri. Faham tak? Jadi dengan begitu, Yahudi Bani Quraidah tak percaya kepada Quraisy, Quraisy tak percaya kepada Yahudi Bani Quraidah. Orang-orang Yahudi Bani Quraidah tak percaya kepada Ghatafan, Ghatafan tak percaya kepada Yahudi Bani Quraidah. Walhasil sudah dipecah belah antara mereka dengan dihilangkan kepercayaan antara mereka. Apa yang berlaku? Memanglah pada akhirnya Yahudi Bani Quraidah datang kepada Quraisy mengatakan demikian. Kata orang Quraisy, betul lah kata Nuaim, dah mula dia berkhianah ni. Datang bagi Ghatafan, kata Ghatafan, betul kata Nuaim ini. Ini Yahudi Bani Quraidah sudah berkhianah. Ketika Quraisy dan Ghatafan tak nak serah orang-orangnya kepada Yahudi Bani Quraidah, kata Yahudi Bani Quraidah, betul lah kata Nuaim, ini Quraisy dah khianah. Saling tuduh menuduh satu dengan yang lain. Itu tipu muslihat yang dilakukan oleh Nuaim bin Mas'ud. Berjaya. Jadi pada akhirnya kekuatan mereka pun menjadi terpecah. Yang kedua, ammal wasilatu tsaniyah fahiya rihun hawja mukhifah fi lailatin mudlimat baridah. في ليلة مظلمة باردة جاءت فقلبت قدورهم واقتلعت خيامهم وقطعت أوتادهم وذلك بعد بضعة عشر يوما من المحاصرة التي ضربها المشركون على المسلمين. Langkah atau cara yang kedua kaum muslimin memenangi peperangan ini adalah dengan dihantarkan angin yang dahsyat, angin yang menakutkan, berlaku di waktu malam yang sangat gelap. Sangat malam gelap bermakna tidak ada bulan purnama, tidak ada bulan yang nampak, jadi gelap. Kalau malam masih ada bulan, masih terang. Kalau malam gelap bermakna tak ada bulan, tak ada cahaya bulan. Baridah, angin itu pun berhembus dengan dahsyatnya dalam keadaan sejuk.
sehingga angin itu dapat menumbangkan kemah-kemah mereka. Kemah sudah ditancap dengan macam besi yang ditanam ke bumi, tercabut itu besi. Hancur mereka punya kemah. Periuk besar untuk mereka masak tumbang tumpah semua. Menggambarkan dahsyatnya itu angin. Dan di antara kekuatan dan tentera Allah Subhanahu wa taala adalah angin. Itu semua terjadi setelah belasan hari mereka mengepung kaum muslimin. Yakni kepungan itu selama berbelas hari. Barulah Allah Subhanahu wa taala hantarkan angin untuk menumbangkan kemah-kemah mereka dan periuk-periuk mereka. Dalam kondisi seperti itu, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam seperti diriwayatkan oleh Muslim dan daripada Hudzaifah menceritakan, laqad ra'aituna ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Laqad ra'aitana ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam lailatul ahzab. Kamu tahu apa yang terjadi kepada kami ketika kami bersama dengan Rasulullah dalam peperangan Ahzab, peperangan Khandaq. Maksudnya apa itu? Ketika berlaku angin yang dahsyat. Kata Hudzaifah menceritakan momen itu. Wa akhadatna rihun syadidah wa qar. Angin dahsyat berhembus dengan dahsyatnya dan sejuk. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala rajulun ya'tini bi khabaril qaum. Siapa di antara kamu wahai kaum muslimin yang boleh pergi untuk mencari tahu keadaan kaum musyrikin macam mana dengan adanya angin ini, mereka macam mana? Pergi ke tak pergi ke, apa mereka kacau ke tak kacau ke, sebab jarak jauh. Maka Nabi ingin menghantarkan spy untuk mencari tahu keadaan kaum muslimin. Kalau sekarang kan pakai drone, ya kan? Dalam perang itu sekarang itu kan macam dekat Palestina apa semacamnya. Untuk tahu keadaan, hantarkan drone. Drone itu ada kamera untuk tahu keadaan. Karena bagian strategi perang adalah mengetahui keadaan lawan. Dulu, yakni manual, hantar orang. Kata baginda Rasulullah, siapa di antara kamu yang boleh pergi ke mana? Tempat musuh situ. Cari tahu apa keadaan mereka dengan adanya angin yang dahsyat ini. Sebagai balasannya, ja'alahu Allahu ma'i yaumal qiyamah. Orang yang bersedia untuk pergi ke kawasan musuh untuk mencari tahu, maka aku jamin dia bersama dengan aku nanti di hari kiamat. Kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Faham dong? Jadi waktu itu suasananya sejuk. Sejuk di Madinah ini bukan sejuk macam kita kat sini. Bukan sejuknya aircon sejuk sedap. Sejuk Madinah sampai ke dalam, sampai ke tulang-tulang sejuk. Dan Nabi menjanjikan orang yang bersedia maka dia akan bersama dengan aku di hari kiamat. Hikmah yang perlu kita ambil di sini adalah hendaklah menjadi satu keinginan kepada kita untuk berada di hari kiamat bersama dengan Rasulullah. Bukan sekedar untuk syurga sahaja, walaupun syurga itu adalah tempat yang paling indah dijanjikan oleh Allah untuk orang-orang bertakwa dan beriman. Tapi bersama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bolehlah Nabi mengatakan siapa yang ikut arahan aku nanti masuk syurga. Tapi Nabi mengatakan bersama dengan aku. Ja'alahu Allahu ma'i. Yang ikut aku punya arahan, maka aku minta kepada Allah untuk menjadikan dia bersama dengan aku nanti di hari kiamat. Walihada ba'dul arifin ada mengatakan bahwasanya syurga itu indah karena ada Rasulullah. Bukan karena bidadarinya, walaupun indah dengannya, walaupun karena istananya, walaupun indah dengan istana. Tapi karena ada
Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang jauh lebih indah daripada apa-apa keindahan yang lainnya. ولهذا kata Habib Ali bin Muhammad bin Husain al-Habsyi fi jannatin ma syaqani min wasfiha illa likaunil hibbi fiha khayyama. Surga itu menarik perhatian aku untuk aku minta kepada Allah masuk dalam surga, bukan karena sifat-sifat pada surga itu, tapi karena ada Rasulullah dalam surga. Perlu kita untuk mengkoreksi, muhasabah sejauh mana hubungan kita ini merasa seronok kalau bersama dengan Rasulullah. Kita tidak hidup di zaman Rasulullah, kita tak nampak kepada Rasulullah, kita bukan boleh bercakap dengan Rasulullah. Macam mana kita boleh merasa seronok bersama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam seperti mana sahabat bersama dengan Rasulullah? Sahabat seronok karena hidup di zaman Nabi, bercakap dengan Nabi, tengok seronok, jumpa dengar cakap Nabi seronok, ya kan? Bersama dengan Nabi seronok. Lah kita macam mana? Kita dengar Nabi cakap? Tidak. Kita nampak Nabi bergerak? Tidak. Kita pun hidup 14 abad setelah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Paham tak? Kalau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam hadisnya beliau bersabda demikian, alangkah aku ini rindu kepada saudara-saudara aku, wa syauqa ila ikhwani, aku ini rindu kepada saudara-saudara aku. Kata sahabat, ya Rasulullah, engkau merindui siapa kalau ada saudara-saudaramu? Kami ini kan saudara-saudara engkau. Yang kamu rindu ini siapa? Kalau rindu kepada kami, kami ada di hadapan kamu. Kalau orang rindu itu kepada yang tak jumpa. Jadi kamu sebenarnya rindu dengan siapa? Kalau saudara-saudara kamu adalah kami ada selalu di hadapan kamu. Kerindunya di mana? Kamu boleh jumpa bila-bila masa. Kata Nabi, kamu sahabat aku. Hidup di zaman aku, tengok jumpa dengan aku. Tapi saudara-saudara aku adalah orang yang hidup setelah aku, tidak melihat kepada aku, yang ingin untuk melihat dan berjumpa dengan aku walaupun mengorbankan apa saja yang mereka miliki. Kalau Nabi boleh rindu kepada umatnya yang belum lagi ada, belum lagi dicipta, tak jumpa, tapi Nabi boleh rindu, kita mesti lebih. Kita tak jumpa dengan Nabi, tak sezaman dengan Nabi. Seharusnya yang patut dirindu itu siapa? Kita rindu Nabi atau Nabi rindu kita? Nah, yang memerlukan itu siapa? Nabi perlu kita atau kita perlu Nabi? Of course kita yang perlu Nabi. Nabi, Masya Allah, subhanallah, ditempatkan tempat yang amat mulia oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Tapi walau demikian pun juga, Nabi itu membuka ruang. Kamu jangan berpikir tak boleh dekat dengan aku karena beda zaman. Aku walaupun jauh dengan kamu zaman, tapi aku rindu pada kamu. Nabi kalau bersabda demikian, alangkah aku rindu kepada saudara-saudara aku, yaitu umat yang hidup setelah Nabi, tidak tengok, tidak jumpa, tapi dirindu oleh Nabi. Umatnya pun yang tak jumpa, yang tak tengok, mestilah juga punya rasa rindu seperti Nabi SAW. Macam mana nak rindu kepada Nabi? Ya sirahnya ini dibaca, dihayati, sunnahnya pun diamalkan. Makan tangan, apa sebab makan tangan guna tangan kanan? Bukan karena kebiasaan makan dengan tangan kanan, karena Nabi makan dengan tangan kanan. Cuci tangan, kenapa kita mesti cuci tangan kalau makan? Bukan karena masalah bakteria ada dekat kuku sini untuk kita bersih supaya makanan jadi sehat. Kita cuci tangan ini karena Nabi cuci tangan. Walaupun pada akhirnya nanti, ya betul, kita kena bersih supaya tak ada bakteria dengan tangan. Itu sebab-sebab nomor 9. Letakkan nomor 1 dulu adalah karena Nabi cuci tangan sebelum makan. Kan? Kenapa kita mesti cuci tangan setelah makan? Karena Nabi cuci tangan setelah makan juga.
Kenapa kita baca bismillah? Ya, karena Nabi makan baca bismillah. Kenapa setelah makan baca alhamdulillah? Karena Nabi makan, bila selesai makan ucap alhamdulillah. Jadi kita masuk tandas pakai kaki kanan, pakai kaki kiri. Apa pasal pakai kaki kiri bukan kaki kanan? Karena Nabi kalau masuk tandas pakai kaki kiri, kalau keluar tandas pakai kaki kanan. Jadi kita dalam kehidupan kita, kenapa kita mencari ilmu? Karena Nabi suruh kita cari ilmu. Kenapa kita beramal dengan ilmu? Karena Nabi suruh juga kita beramal dengan ilmu. Kenapa kita tidur dengan bahu sebelah kanan? Karena Nabi tidur dengan bahu sebelah kanan. Dan begitu seterusnya, diikat kita kegiatan dengan Nabi. Itu baru orang yang punya sifat rindu kepada Nabi SAW. Yang tak makan dengan tangan kanan ke tangan kiri, ke masuk tandas dengan kaki kanan ke kaki kiri, ke tak peduli, mana boleh. Untuk dikatakan dia rindu kepada Rasulullah SAW, mana boleh minta bersama dengan Rasulullah SAW kalau sifat perbuatannya jauh daripada Rasulullah. Faham dong? Oleh hadza orang-orang yang mengikuti kepada Rasulullah SAW adalah orang yang akan dianugerahkan kebersamaan dengan Rasulullah. Qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani. Ini jalan aku mengajak manusia kepada Allah Subhanahu wa taala dan dengan keadaan basirah, ma'rifah, ilmu. Ana wa man ittaba'ani. Orang-orang dan saya dan orang-orang yang ikut saya. Faham dong? So kita ada perlu muhasabah sejauh mana kita ada keinginan untuk bersama dengan Rasulullah SAW. Untuk tahu, tengok kehidupan keseharian macam mana. Maka kata baginda Rasulullah, yang bersedia, maka dia akan bersama dengan aku nanti di hari kiamat. Moga-moga kita termasuk orang bersama dengan Rasulullah SAW. Orang tak ada lagi yang lebih indah daripada orang bersama dengan Rasulullah di sana, tapi dengan catatan bersama dengan beliau di sini dulu. So kita tak boleh tipu diri sendiri, kita boleh tipu orang lain, mungkin orang tipu tak tahu, tapi nak tipu diri sendiri, mana boleh. Saya nak tipu diri saya sendiri, mana boleh kan kita. Kalau orang ditipu, yang ditipu tak tahu. Kalau nak tipu diri sendiri, macam mana kita tak tahu? Tak mungkin. Macam mana kita nak tahu kalau kita penipu terhadap diri sendiri atau tidak? Dengan kita tengok apa kita buat. Amalan kita keseharian. Ikut dengan Nabi atau tidak? Kalau tak ikut, janganlah kata aku cinta kepada Rasulullah. Janganlah nak kata kalau aku nak bersama dengan Rasulullah. Perbuatan kamu tak betul, tak sama dengan Rasulullah. Macam mana nak dapat? Faham tak? Razaqana Allah wa iyyakum kamalal ittiba'. Walihada kita sehari-hari minta doa, warzuqna kamalal mutaba'ati lahu. Ya kan? Kita hari-hari minta atau tidak? Warzuqna kamalal mutaba'ati lahu. Ya Allah anugerahkan kepada kami kesempurnaan mengikut kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Naam. Fasakatna falam yujibhu minna ahadun. Naam. La ilaha illallah. Falhasil, singkat cerita katanya ketika Nabi mengatakan demikian tak ada siapa menjawab. Sampai Nabi tanya balik, siapa di antara kamu yang boleh mencari tahu keadaan musuh ini, maka aku doakan dia bersama dengan aku nanti di hari kiamat, sampai 3 kali. Maka Nabi mengatakan, qum ya Hudzaifah. Hudzaifah ibn Yaman. Hudzaifah bangun. Pergi sana. 3 kali Nabi panggil tak ada yang bangun. Pasal apa? Sejuk. Bukan tak nak tunaikan tugas Nabi, takut tak mampu untuk nak sempurnakan menjalankan tugas dan kondisi sejuk yang seperti itu. Qum ya Hudzaifah, fati bi khabaril qaum. Hudzaifah bangun kamu, pergi sana. Cari informasi. Falam ajid buddan id da'ani bismi an aqum. Saya ketika dipanggil oleh Nabi tak ada lagi apa-apa halangan untuk saya jawab panggilan Nabi. Terus bangun. Katanya awalnya saya menggigil, bukan takut, menggigil sejuk. Dipanggil nama saya oleh Nabi, hilang itu sejuk.
Marhaba, macam itu. Segera dapat arahan, dipanggil oleh Rasulullah, terus berdiri. Anagum, terus berdiri. La sujud, wala takut, wala menggigil, wala apa. Khalas, rah kullu. Falam ajid buddan idda'ani bismi anagum. Terus berdiri. Qala idhab fa'ti bi khabaril qaum wala tud'iruhum alaih. Pergi kamu cari kabar itu musuh macam mana situasinya, tapi jangan kacau mereka. Jangan buat apa-apa hal dengan mereka. Kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Falamma wallaitu min indih, ja'altu ka'annama amshi fi himam hatta ataituhum, fara'aitu Aba Sufyan yusli dhahrahu bin nar." Saya masuk ke tengah-tengah musuh dengan menyelinap senyap-senyap dalam keadaan gelap. Angin berhembus dengan dahsyat. Dalam keadaan sejuk, saya nampak kaum musyrikin sedang mula kacau bilau sedikit karena tumbang mereka punya kemah-kemah. Dan saya nampak Abu Sufyan sedang menghangatkan badannya pada api. Jadi menyalakan api unggun, badannya itu didekatkan dengan api seperti ini supaya sejuk. Kata Hudzaifah mengatakan, aku nampak Abu Sufyan. Fawadatu sahman fi kabidil gaus. Saya ambil saya punya panah, saya letakkan pada busurnya dan saya akan hunuskan kepada Abu Sufyan. Fa'aradtu an armiyahu, fadzakartu qaula Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wala tudhirhum alayya. Ketika aku nak hunuskan anak panah itu kepada Abu Sufyan, waktu itu Abu Sufyan pemimpin kaum musyrikin. Kata Abu Hudzaifah mengatakan, aku ingat pesanan Rasulullah, jangan buat hal. Maka tak jadi masuk balik itu anak panah ke dalam busurnya. Walau ramaituhu la asabtuhu. Kalau aku pun hunuskan itu panah kepada Abu Sufyan, akan mengenai dan akan membunuh kepada dia. Tapi sebab taat pada perintah Rasulullah, dia tak buat. Hujung-hujungnya pun Abu Sufyan masuk Islam. Kalau masa itu dihunuskan panah oleh Hudzaifah dan Abu Sufyan mati dalam keadaan apa? Dalam keadaan kufur. Tapi Rasulullah dah bagi tahu jangan buat hal. Dengan demikian taat kepada Nabi selamat. Kalau Hudzaifah tak taat kepada Nabi, maka Abu Sufyan masuk neraka. Karena terbunuh dalam keadaan kufur. Tapi karena itu Hudzaifah taat kepada Nabi, Abu Sufyan hujung-hujung masuk agama Islam. Simbol pada ketaatan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Maka falamma ataitu fa akhbartuhu bi khabaril qaum. Ketika aku sudah sampai ke tengah-tengah musuh dan aku tengok keadaan musuh kacau bilau, maka aku kembali kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan aku beritahu kepada Rasulullah keadaan musuh. Maka kembalilah aku menggigil lagi kena kedinginan. Tadi masa dibangkit, hilang semua dia punya rasa menggigil, sejuk tak ada dah. Terus berangkat sana. Balik selesai kembali kepada Rasulullah, sejuk balik, menggigil balik. Sallallahu alaihi wasallam. Perintahnya itu adalah memberikan satu kekuatan. Subhanallah, daripada mana itu kekuatan? Daripada siapa menghilangkan rasa sejuk dan menggigil kepada Hudzaifah tadi? Allah Subhanahu wa taala kasih hilang. Apa sebabnya? Taat pada Rasulullah. Yang taat pada Nabi selamat, yang taat pada Nabi akan anugerahkan bersama dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fa albasani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min fadli aba'atin kanat alaihi yusalli fiha. Maka ada kain yang diletakkan oleh Nabi untuk Nabi salat. Kain itulah diambil oleh Nabi, diletakkan pada tubuh badannya Hudzaifah, diselimutkan dengan tubuh badan Hudzaifah yang menggigil. Tadi masa pergi tak, masa balik menggigil balik. Falam azal na'iman hatta asbahtu qala qum ya Nauman. Maka menggigilnya Abu Hudzaifah itu karena kedinginan sampai ketiduran. Tidurnya pun lama sampai dikejutkan oleh Nabi. Hei orang suka tidur, bangun, bangun. Qum ya Nauman. Nah. Diriwayatkan setelah keadaan demikian, Abu Sufyan mengatakan kepada kaum musyrikin. Faqama Abu Sufyan, ya ma'syar Quraisy, liyanzur imru'un min jalisih. Katanya Abu Sufyan ketika dalam keadaan kacau bilau seperti itu, mengatakan kepada tentera, "Hai tentera, coba tengok sebelah kamu siapa?" Satu dengan lain tak nampak lah pasal malam gelap tadi itu. Khawatir ada daripada sahabatnya Muhammad yang menyelinap masuk ke sebelah kami.
kata Abu Sufyan. Masa itu di sebelahnya adalah Hudzaifah. Sebelah kaum musyrikin. Ini kaum musyrikin kan duduk satu dengan yang lain tengah mengelak daripada cuaca yang sejuk itu. Satu dengan yang lain pun tidak nampak siapa sebelah kanan, siapa sebelah kiri sebab gelap. Kata Abu Sufyan, "Hai tentera, coba tengok sebelah kamu siapa? Takut ada musuh dan sahabat Muhammad yang menyelinap masuk ke tempat kami." Hudzaifah masa itu ada di tengah-tengah mereka. Macam mana ni? Boleh ketahuan nanti. Sebelum ketahuan Abu Hudzaifah ada tengah-tengah mereka, Abu Hudzaifah pegang dulu sebelah kanan. "Kamu siapa?" katanya. "Saya fulan bin fulan." Okeylah kalau begitu. Sebelum ditanya, kena tanya dulu. Cerdas. Cerdik. Akhirnya dia selamat. Asal dia tanya dulu. Faham dong? فقال حذيفة فأخذت بيد الرجل الذي كان إلى جنبي فقلت له من أنت؟ قال فلان بن فلان. ثم قال أبو سفيان يا معشر قريش إنكم والله ما أصبحتم بدار مقام لقد هلك القراء والخف وأخلفتنا بنو قريظة بلغنا عنهم ذكر نكره ولقينا من شدة الريح ما ترون فارتحلوا فإني مرتحل. Abu Sufyan mengatakan, "Hai kaum, ini keadaan sudah kacau. Ini angin dahsyat dalam keadaan suasana sejuk. Bani Quraidah pun berkhianah juga. Maka aku tengok ini tak ada lagi peluang lah untuk nak kekal di sini. Tak perlu lagi nak kekal di sini karena tak ada sebab untuk nak kekal. Jom kita balik, sesungguhnya aku akan balik." Maka balik Abu Sufyan dan tentera bersama dengan Abu Sufyan pun balik ke Mekah. Dengan demikian tidak berlaku pertumpahan darah pada peperangan itu kecuali yang berlaku antara Sayyidina Ali bin Abi Thalib dengan Amr bin Abdi Wid dan Sa'ad bin Mu'ad yang terkena panah, terluka disebabkan oleh kerana terkena senjata waktu itu. Sa'ad bin Mu'ad. Hanya beberapa orang sahabat sahaja yang terluka pada waktu itu, dan yang terbunuh Amr bin Abdi Wid. Amr bin Abdi Wid yang lawan one by one dengan Sayyidina Ali bin Abi Thalib karramallahu wajha wa radiyallahu anhu. Faham? Maka pada hari keesokannya kaum musyrikin kembali ke Mekah dan kaum muslimin kembali ke Madinah. Wa kana la yaftur alaihi salatu wassalam talat hadzal ayyam wal layal istighatsah wa tadarru' wa du'a. Selama berbelas hari dikepung oleh kaum musyrikin, senjata yang digunakan juga oleh Rasulullah selama itu adalah berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Di antara doanya, Allahumma munzilal kitab, syari'al hisab, ihzimil ahzab, Allahumma zimhum wa zalzilhum. Wahai zat yang menurunkan kitab, yang cepat dalam menghisab, hancurkanlah kelompok-kelompok ini, ahzab, dan pecahkan atau gegarkanlah bumi daripada mereka. Maksudnya, hancurkanlah mereka dan bubarkanlah mereka. Diterima doa itu oleh Rasulullah, oleh Allah Subhanahu wa taala, yang diungkapkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. So kita berdoa juga untuk saudara-saudara kita di Palestina ini kan. Allahumma ya munzil kitab syaril hisab ihzimil ahzab al-yahud wa man ma'ahum Allahumma hzimhum wa zalzilhum ya arhamar rahimin. Allahumma ya munzil kitab syaril hisab ihzimil ahzab min al-yahud wa man ma'ahum Allahumma hzimhum wa zalzilhum. Allahumma munzil kitab syaril hisab ihzimil ahzab min al-yahud wa man ma'ahum Allahumma hzimhum wa zalzilhum ya arhamar rahimin. Akhirnya dengan doa dan juga ketabahan kaum muslimin, peperangan Khandaq berakhir dengan kembalinya kaum musyrikin ke Mekah dalam keadaan tidak memenangi peperangan karena tidak ada pertempuran, dan kaum muslimin berjaya menyelamatkan diri mereka dan menyelamatkan kota Madinah daripada serangan kaum al-musyrikin. Wallahu ta'ala alam. Hikmah yang kita perlu ambil daripada beberapa kisah ini adalah tentang mutaba'at Rasulullah.
mengikuti Rasulullah adalah kunci rindu kepada Rasulullah. Mutaba'ah itu mengikut kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rindu itu perbuatan hati kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Untuk kita dapat rindu mesti dilalui dengan mutaba'ah. Ya kan? Apa itu? In kana hubbuka sadiqan la ata'tahu innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Kalau kamu betul cinta kepada Nabi mesti taat kepada dia. Karena tanda orang itu yang sayang kepada orang lain ikut kepada yang disayangi. Ya kan? La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in. Tak sempurna iman kamu sehingga aku dicintai lebih daripada ayahnya, daripada orang tuanya, daripada seluruh manusia, hatta lebih daripada diri kita sendiri. Untuk kita sampai kepada peringkat itu adalah perlunya ada satu mutaba'ah, ikut dengan Nabi SAW. Ikutnya itu dengan ikhlas, bukan ikut dengan terpaksa. Yang kedua, tajsidus sirah fi hayatina. Macam mana kita nak jadikan sirahnya Nabi ini menjadi jasad, menjadi hidup dengan kita punya kehidupan. Jadi kita sentiasa ingat kepada Nabi SAW pada saat kita beraktivitas. Macam tadi saya gambarkan, makan dengan tangan kanan, cuci tangan, bukan sekedar itu kebiasaan dan adat, tapi ingat, iya Nabi cuci tangan, Nabi. Jadi sentiasa ingat pada kegiatan kita keseharian, pakai pakaian. Kenapa kita pakai pakaian? Nabi suruh kita pakai pakaian. Kenapa kita pakai pakaian baca doa? Karena Nabi suruh kita pakai pakaian baca doa. Jadi setiap hari kita bersama dengan Rasulullah dengan cara seperti itu. Barulah ada rindu, ta'zim, senang, seronok. Kita dalam susah ini ingat cerita Nabi, hilang itu kesusahan. Faham dong? Dengan begitu barulah kita akan merasai arti rindu kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Hikmah yang perlu kita ambil sini, bantuan Allah sentiasa diberikan kepada orang-orang yang memperjuangkan agama Allah Subhanahu wa taala. Nah, yang terakhir adalah doa, bahagian daripada senjata dalam berperang. Atau doa ini adalah bahagian daripada wasilah untuk mengangkat segala permasalahan. Wallahu ta'ala alam bis-shawab. Razaqanallahu iyyakum kamal al-fahmi wal ittiba' li janabil habibil azam Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin bisirril Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim.